Bon dia, bon dia, bon dia, bon tardi, bon tardi. Danki, bon aña pa boso tur ainda. Bon felis 2026. Atrobe un aña pa carnaval. Nos ta preparando di aña pasa caba. Ta bay ta drechando tur e vehiculonan. Keur esakinan tambe pa tur cos ta cla. Baricadanan tambe ta cla pa pone. Sey nos a cuminsa di aña pasa caba preparando pa cu e aña aña aki cuminsando awe. Awe nos ta yinando tambe pa cuminsa cu e fakkel optocht cu lo cuminsa ocho or. Dewe a sali casi diesunor y mei, cuarto pa diesdos for di Dewe biniendo Kinana. Actualmente nos ta preparando tambe pa cuminsa cera e camindanan full na banda, lagando e zijwegnan habri te ora cu seis or yega e full e trayectoria lo wordo cera completamente. Actualmente nos tin total hunto cu ambtenaar y contratista alrededor di 53, 55 hende. Semper nos ta duna un pep talk. Gradisí tur e empleadonan di Dewe i tambe kontratista pa un bunita aña 2026. Tambe pa un aña sano pa ku 2026. Tambe no tuma alkohòl, wak eseinan. Si ta kansansio yega na un ámtenar pa bisa nan, informá nan e partinan aki tambe pa asina nos por ta ku. Tambe ta bai ta mas trankilo ku ta posibel si evitá kualkier konflikto ku otro hende. Ta bai tin hopi alkohòl den riba kaminda. So e ora di nos banda nos ta purba di evitá ku. Pa bai den konflikto ku e parti di tambe. Esei a informá na tur trahadónan asina ki pa ta na altura. Nos ta bai ta kansá, ta pidi komunidat tambe tene kompashon ku nos pa asina ki tur kos kana sano i salvo. Wak betrèf ku e barikada mi ta bisa pa asina ku debe pone barikada no hala nan, no kita nan, laga nan poni. Esei ta poni pa veiligheid, pa safety di tur nos tur. Purba di ta patras mas hopi ku ta posibel di e barikada, no tapa den e multitut di hende. E momento ku debe yega pa ruim op e barikada, please duna nos e espasio tambe pa hasi esaki, mirando ku nos ta ta bayendo ku e kanal ku e parada mes, nos no por para, so tin ku disa despensa nos un rato, koperá ku nos e banda ei, pa asina ki nos por hasi e trabounan mas safe ku ta posibel pa tur hende.